Kantun suksma ring ugrawakya antuk galah sané sampun kapica ring pasikian titiang. Ring dané pinandita sané suciang titiang. Ring jero bendésa sané suksmayang titiang. Ring guru pangajian SD 2 Negeri Taman Bali, matur suksma, swasti prapta sampun lédang rauh niki ring Balai Banjar Wulan Angin. Majeng ring para panuréksa, matur suksma. Ring prajuru désa adat, ring kerta désa, saba désa, kelian dinas, sami titiang aturang suksma, sampun ngicénin galah nyarengin wimbakara pidarta basa Bali semengé puniki. Om Swastiastu. Angayu bagia aturang titiang majeng ring Sang Parama Wisésa, sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan titiang Pan Baluk utawi I Nyoman Adiasa wantah duta saking pasikian pecalang Désa Adat Bulan Angin. Pacang matur samatra, ngeninin indik Rajeg Bali ngajegang basa Bali. Inggih, Ida dané sareng sami sané suksmayang titiang. Budaya Bali nénten lempas ring basa Bali. Budaya Bali pinaka alaki rabi. Napi mawinan sapunika? Wénten acara upacara ring pura. Wénten parikrama sakadi mangkin. Ring upacara ring pura, i prajuru ngénten upacara, ngénten krama nganggén basa Bali. I krama matur ring Ida Lingsir utawi Ida Pranda taler nganggén basa Bali. I krama lan i krama ring upacara taler nganggén basa Bali. Ring parikrama sané mangkin puniki bulan basa Bali, taler nganggén basa Bali. Nénten nganggén basa Indonesia, napi malih basa Inggris. Nggih, asapunika minawan. Sakéwanten titiang boya ja ngenikayang basa Indonesia wiadin basa Inggris punika kaon utawi nénten patut. Sami basa-basa punika patut. Sakéwanten wénten genahné. Yén basa Indonesia, minakadi manggih ring kantoran, ring bank, ring sekolahan, sampun pastika nganggén basa Indonesia. Punika taler basa Inggris. Basa Inggris kaanggén ritatkala wénten i krama makarya ring genah pariwisata. Ritatkala i krama mabaosan sareng turis. Ritatkala i krama wénten ring dura negara, sampun pastika nganggén basa Inggris utawi basa-basa dura negara siosan, gitu. Sampun wénten genahné suang-suang. Sané mangkin, yéning cingakin aab jagaté, akéh alit-alité nénten uning mabasa Bali. Utamanyané ring kota sané maagama Hindu. Napi mawinan sapunika? Ring kota akéh krama tamiu, akéh tamiu-tamiu dura negara, akéh krama agamannyané sios ring agama Hindu. Sampun pastika nika nénten mrisdayang nganggén basa Bali. Sakéwanten niki ring désa, napi malih désa adat. Wénten alit-alité nénten nganggén basa Bali, nénten uning basa Bali, nénten uning mabaosan nganggén basa Bali. Minabang titiang guru rupakanipun utawi reramanipun nénten ngicénin alit-alitipun mabasa Bali. Wénten pireng, wénten pireng. Yéning wikan, yéning tatas mabasa Bali, napi kapolihan? Nénten ja mamolihang napi-napi. Yéning wikan, yéning tatas, mabasa Inggris, sampun pastika polih karya sané becik asapunika mantra baosan. Inggih, Ida dané sareng sami. Yéning ring désa adat, wénten upacara, wénten parikrama, sampun pastika basa Bali kanggén. Ritatkala jero bendésa ngénter upacara, i prajuru ngénter krama, basa Bali pastika sampun mangkin. Napi malih kaungkur wekas, wénten alit-alité. Alit-alit ring Bali dados prajuru, dados bendésa, dados MDA, napi malih dados gubernur Bali. Ritatkala wénten uleman ring parikrama, ring upacara, polih madarma wacana, pastika sampun nganggén basa Bali. Sané mangkin ring ida dané, ring alit-alit sareng sami ngiring, sareng sami rajegan basa Bali. Mangda alit-alité uning, mangda alit-alité nganggén basa Bali. Mangda basa Bali rajeg ring jagaté. Yéning basa Bali kaon, budaya Bali sinah kaon. Bali sinah kaon ring dura negara antuk budayanyané. Inggih, ida dané sareng sami, wantah sapunika sané prasida aturang titiang. Minabda wénten kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena pangampura. B bangkung muara ingka, B sampi muara dungki. Kirang langkung nunas pangampura. Ngiring éling ring basa Bali. Tan ana wong swasta tulus, nénten wénten jadma sané pura paripura sajeroning Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih.